เคบางนิดหน่อยน่าจะดีขึ้นมาคดีที่4วันนี้สักคดีหนึ่งเนาะก็น่าจะกำลังดีเพราะว่าดึกแล้วน่าจะได้คดีเดียวนี่แหละดูจะเป็นคดีเกี่ยวกับอะไรจำไม่ได้เหมือนกัน I agree with you, Toby, that Watson's shoe is preferable. The letter is on the table, Holmes. You should take a look. จดหมายบนโต๊ะควรจะไปอ่านดูซิจดหมายว่าจ้าง Murder in Roman Bath ไม่เป็นหนังสือพิมพ์เป็นของคดีที่แล้วนะฮะto press Roman Bath so let me have as well let former friend and partner this intent is the only possible punishment for the bit of นี่จะเป็นที่ฉบับเนี่ย Power Empire พลังของ Empire growing stronger day by day Empire นี่จะเป็นเขาเรียกอะไรจักรวรรดิ หรืออะไร Empire เติบโตขึ้นทุกวันเมื่อวานเม็กซิกันคอนทรัมโคราโคอันนี้จดหมายพวกนี้น่าจะเป็นสรุปเคสก่อนอันนี้เป็นเคสที่2เรื่องที่ชาวเม็กซิกันล้างแค้นเป็นเราไขคดีปุ๊บมันก็ลงหนังสือพิมพ์ประมาณไม่เคยมาดูไม่เคยมาเปิดดูเลย My husband with the cray to show my true choice so different you have my deep The letter is on the... This is... โอเคหมด3เคสมีส่งจดหมายมาหาเป็นจดหมายส่วนตัวจาก The letter is on the table, Holmes. You should take a look. table ไม่ใช่โต๊ะเมื่อกี้ใช่ไหมโต๊ะนี้เหรอนี่ปะบนเก้าอี้ไม่ใช่โต๊ะไหนวะ The letter is on the table, Holmes. You should take a look. นอนแม่มีโต๊ะหลายตัวโต๊ะไหนอ่ะตัวนี้เหรอไม่ใช่คนนี้เปลี่ยนชุดเมคอัพปลอมตัว The letter is on the table, Holmes. You should take a look. โต๊ะไหนเราโต๊ะนี้ดูสิ I can tell from Lestrade's handwriting that he was in a hurry when he wrote this letter. เลสตราอีกแล้ว A wax seal with the monogram E.B. The Brackenstall family coat of arms. Emigrant Marsham Kent ตี 3ถึงนักสืบโฮมimmediately in what promise to be most remarkable case สืบสวนใหม่อีกครั้ง
something casualized except using the lady I will see everything I keep I found it but I beg you not lose insignificant so abstract here abstract So, what is it, Holmes? Promising, as always, it appears to be a case of murder. So you believe that Sir Eustace is dead? I should say so. Sir Eustace Lestrade wouldn't have sent for me for less. His writing shows considerable agitation, and he is not an emotional man. These people belong to high society. The quality of the writing paper, the EB monogram, their coat of arms. The crime was committed before midnight. Holmes, how can you possibly tell? Well, it is all thanks to Lestrade. He wrote his letter at 3:30 in the morning. Imagine the chain of events before that. The local police had to be called in. Scotland Yard was notified. Lestrade himself had to make haste there, and finally compose the letter he sent to me. All of that makes for a fair night's work. It makes sense. Lestrade also speaks of the woman he released. That seems to indicate that she had been held somewhere during the crime. Much time has been wasted. Let us find a cab and go to Abbey Grange immediately. I live in hope of an interesting morning. จะบอกว่าเป็นเช้าที่น่าสนใจโอเคคดีเกิดขึ้นยามค่ำคืนการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นยามค่ำคืนเป็นพวกผู้ดีซะด้วยเดสตรักเขียนมาอย่างเร่งรีบเพื่อส่งไปให้โฮมส์ Ah, Mr. Holmes and Dr. Watson, here you are. I'm very glad that you have come, but perhaps I should not have troubled you after all. And why is that? Lady Brackenstall has come to her senses, and she has given so clear an account of the affair that there is not much left for us to do. You remember that Lewisham gang of burglars? What, the three Randalls? Exactly. The father and two sons. It's their work. They stole a silver service, which is of great value. Sir Eustace Brackenstall is dead, then? Yes. His head was knocked in with his own poker. A violent act of aggression. Yes, the ขโมยเงิน poor ในบ้าน lady. She has had a most ผั dreadful วตาย experience. เมียก็เล She ย was ขอให้ assaulted ช่วย and tied to a chair. But I think that you would best see her and hear her account of the facts. She's in the morning room with her maid, Teresa Wright. Where is the body of the deceased? In the dining room. We haven't touched anything. All right, I'm going to examine it. Very good, Watson. โอเควัตสันไปดูศพทำไมหูฟังมันได้ยินข้างเดียวเนี่ยแป๊บนะฮัลโหลหูฟังมันได้ยินข้างเดียวหรือหูเราได้ยินข้างเดียว Lady Brackenstall awaits you in the morning room. เฮ้มันแปลกๆนะเรา Lady Brackenstall awaits you in the morning room. ตั้งค่าอะไรผิดปะวะฉันตั้งค่าหูฟังผิดเหรอเม่งช่างมันแล้วกันฟังข้างเดียวก็ได้ Lady Bracken. นี่คนตายปะวะ Lord Ramsay Brackenstall. Baron Lyndon Brackenstall. เช็คบ้าน Lady Brackenstall awaits you in the morning room. Morning Room ห้องไหนละจ๊ะ Lady Brackenstall awaits you in the morning room. Sir Warthen Brackenstall. Lady Brack. ไม่ได้จะคุยกับเธอจะดูรูป Lord Brigham Brackenstall.
Lord George Brackenstall. The Brackenstall family seems rather austere. Ladies, allow me to introduce myself. อุ๊ยโดนต่ My อย name ด้วย is Sherlock Holmes. I'm assisting Inspector Lestrade in this investigation. Mr. Holmes, I am the wife of Sir Eustace Brackenstall. We were married only a year ago. I am เพิ่งแต่ง sorry งานได้ for ปี your เดียวเอง loss. Please accept my deepest condolences. I suppose that it is no use my attempting to conceal that our marriage has not been a happy one. I fear that all would tell you that, even if I were to attempt to deny it. ขอสังเกตก่อนนะ ตาเขียว โดนสิเจาะหูไหมไม่มีสเตเรียนออริจินกระดุมอิเลแกรนเดรสแหวนแต่งงานมือรอยช้ำไม่ใช่ เป็นรอยไหม้เก่านี่ก็แขนเสื้อนี่ไม่ใช่หรอแอะแอะแอะอะไรวะ Can you describe to me the events of yesterday evening? Is it There really isn't- necessary? wait, I have yeah, already what? told Inspector Lestrade all that happened. Yes, madam, it is. I will tell you then. Sir Eustace retired about 10:30. I sat in this room until after 11, ทุ่ม absorbed in a book. Before I went upstairs, I entered the dining room to fetch a candle and, oh God, Please, go on. กี่โมง as I approached the French window, อาหาร I เย็น found myself face to face with an elderly, broad-shouldered man who had just stepped into the room. Close behind the first man, I saw two others. One of them มาหลาย struck คน me ด้วย a savage blow with his fist and felled me unconscious to the ground. And จับ then, กด When I came to myself, I found that they had secured me tightly to a dining room chair. It was at that instant my unfortunate husband entered the room. he fought with the intruders. Yes, I think he had heard them, for he was holding his stick. But they were three, and he eventually succumbed. One of them, the elder one, struck him a terrible blow with the poker. I fainted once more. When I opened my eyes, they had withdrawn. Then my brave Teresa came to my assistance. Did these three villains steal anything? Yes, I found that they had taken the silver from the sideboard, but you can see for yourself in the dining room. You mentioned that your marriage was not a happy one. Was there anything specific that was troubling you? He was not a nice man when he was drunk, and he suffered from dark moods, but nothing else. The bruises on your hands are at least 1 week old. Your husband caused those bruises? Oh, do you? Yes, he did. He was very angry at the time, out of control. Again. หัวตี Sir Eustace was a drunkard. To be tied to such a man for life is worse than death. หัวขี้เมา Your ตี ladyship? เมีย แต่ผัวตายแล้ว Teresa, I would like to hear your testimony. Certainly, sir. สอบสวนแม่บ้านหน่อย ตาเหลือง ไม่ใช่ รอยเหี่ยวย่น ทำไมไม่เรียบร้อยเลยเนี่ยมีคราบกาแฟแฮนด์คัพแล้วก็สมิลแครี่นี่ไงรอยเปื้อนทำกาแฟหก ที่ทำกาแฟหก Looking hand
คนทำงาน As I sat by my bedroom window, I saw 3 men in the moonlight down by the lodge 3 gate. คน But I thought nothing of it at the time. Oh, if I'd known. And then? I went to bed, and it was more than an hour after that I heard my mistress scream. And down I ran, to find her tied to the chair and him on the floor with his head smashed. That's all I know. แอบซ่อนมันก็น่ากลัวเนอะ A trapper's hut. อ๋อ มีรอยข้างล่าง These scratches are most definitely made by the picture frame. โอ้ This safe is Sir Eustace's safe. There may be something important inside. I must ask Lady Brackenstall to open it. โอเคถามหนังสือพิมพ์ Family Business Booming Lender Gang is back on stage them for night ago สมัยก่อนมันจะมีพวกเป็นตระกูลแล้วก็เป็นแก๊งอะไรอย่างงี้นะป่ะน่าจะเป็นเถือกๆหน่อยก็จะแบบออกแนวพวกมาเฟียเกเรประมาณนั้น Disable into drugs one of their home Take from the key further including name Victim Winter Foundation Who take liberty of the name มีตั้ง5 หน้าเหี้ยโคตรยาว Three fat being family of 3 คนพ่อลูกชาย2 คนเจคแรนดอลแมนอินพิ40เกย์แฮร์3 คนนี้ด้วยเนี่ยทอบอดโชเดอร์ปิดัสหัวเล็กไหล่ใหญ่ยัง worker and skinny erect ผิวยาวนี่แต่ The description of the Randall gang provided by Lady Brackenstall is identical to the one in the Times article. โอเคไปถามในตู้เซฟก่อน Lady Brackenstall, could you open this wall safe? No, it is my husband's safe. I do not know the combination. We have to open it. งัด Your ladyship? งัด We had to look Let us open try. This safe can be cracked. โจร I only have to pay attention. The dial will vibrate when it is set to the correct number. โจรหรือก็ยังไม่เท่าโฮมส์เดี๋ยวนะเลข15เหรอแล้วไงวะ อ๋อ ไม่ดิ15เราต้องกดคอนเฟิร์มก่อนทีหนึ่งวะ
7ขโมย เอกสารอีกแล้ว โอ้ย3 หน้า ก็เป็นจดหมายที่มีคนคนหนึ่งเขียนถึงผู้ตาย The last time met you I but shot the skin tinny with yellow ผิวเหลือง from your beat common the suffering living damage river damage จมน้ำเหรอ น่าจะเป็นอารมณ์แบบผลตรวจโรคอะว่าแบบติดเหล้าเดานะ เพราะมันมีเหมือนแบบบรรยายถึงอาการอะเป็น the left lip แล้วก็จากสัญลักษณ์โดย I will am available to help you with the problem there are a number treatment option เป็นเอกสารของหมอ It is common practice to keep one's valuables in a safe behind a painting. Antique coins, possibly of value, but they're scattered without care. แล้วไม่ปิดเซฟให้เขาด้วยนะ เปิดอาซ่า อย่าลืมปิด Oh, เซฟนะ what a เจ๊ horrible thing. Sir Eustace's doctor speaks of his violent behaviour. Yes, Sir Eustace was an extremely violent man. A detestable human being, to be more precise. It is true that he once threw a decanter at me, and all because I dared to stand up to him in defence of my mistress. Sly devil. God forgive me that I should speak of him so now that he's dead, but a devil he was, if ever one walked the earth. We met him only 18 months ago. She'd only just arrived in London. Yes, it was her first voyage. She'd never been from home before. Wonder with his title and his money and his false London ways. If she made a mistake, she has paid for it, if ever a woman did. She doesn't have any friends here, so it was specially hard for her. มีความเห็นใจกันเบาๆดูซิมีเบาะแสอะไรบ้าง โอเค ยังไม่มีอะไรมีอันหนึ่งเป็น Double Brave Broccoli Sorry Order Grapes Get dead on the riddle แกงแมนโอเค ห้องนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง ไปห้องอาหารดีกว่า น่าจะห้องกลางเดาเอา The book. ไม่ใช่ You should examine the body of Sir Eustace Brackenstall. So, Watson, what have you learned from examining Sir Eustace's body? Well, I can confirm that the death was instant. Sir Eustace was facing his attacker when he received the blow to his head. There are no other apparent injuries. โอเค มีแผลที่หัว คือเข้ามาทางหน้าต่างนี้หน้าต่างสวน A hunter's cabin. A hunting scene. สายล่า A decanter standing next to the open bottle. An inseparable pair indeed. ไม่มีแก้วหลายใบ This glass has some wine traces, but no visible beeswing. คือ
ชิลมากฆ่าคนแล้วก็ There is beeswing at the กิน bottom, ไวน์ as if the wine had not been decanted before being poured. คือชิลมาก This glass has some wine traces, but it is rather strange that only one of these glasses has dregs of beeswing inside it, while the other two are clear. A decanter. Chateau Calon Ségur, French wine, ไวน์ฝรั่ Grand งเศ Cru. สก็จะมีเหตุผลที่เลือก ดูศพก่อนแล้วกัน หัวแตก The head was cracked with the force of the blow. That must be the murder weapon. Quite a large stick, a formidable weapon. โอเคผู้ตายถือไม้เท้า จะเข้าไปหวดโจร แต่ไม่ร Quite อ a ด large stick, a formidable weapon. Barefoot, he had therefore been in bed and did not have time to fully dress. ลงมาจากเตียง ไม่ทันแต่งตัว มาปราบโจร มีอะไรอีกไหมฮะเตาผิง It is covered in blood, so Eustace Oh, might have struck blood. his head upon it while falling from the blow. That is one possible explanation. A deer hunt. ไม่ตรงนี้แตก These wine bottles are expensive and mostly from France. โอเคไวน์ฝรั่งเศส A bottle of wine is missing here. คืออันที่อยู่บ This นโต๊ะ candlestick is valuable. It is interesting that it was not also stolen. ทำไมไม่ขโมย น่าขโมยแต่ไม่ขโมย มีแก้วนะอันนี้ An empty silverware box. It appears that the intruders have stolen the contents. อันนี้คือสิ่งที่หาย The ไป criminals did not thoroughly ransack the house. They only took a little silverware. ทำไมเอาไปแค่ชุดจานชามสิที่เป็นเงิน ทั้งที่มีของอย่างอื่นที่มีมูลค่ามากกว่าอยู่เยอะแยะมากมาย This door leads to the upstairs bedrooms. Apparently the criminals did not venture there. เป็นไปถึงห้องนอน The hunting scene. มีอะไรอีกไหมเอาหน้าไถไม่หมดเก้าอี้ที่โดนมัด Sailor's knots. That's interesting. This rope was handled by the murderers. We need a scent hound to follow their trail. I will take it with me. อันนี้ดูแล้วน่าจะเป็นเก้าอี้ที่เมียถูกมัด This is ไว้ the chair that Lady Brackenstall was tied to. ให้ดูผัวโดนตบแอบ A trapper's hut. A trapper's hut. A fur trader's cabin. It appears that the bell rope was cut by someone taller than me. โอ้คือต้องเป็นคนสูงมากๆ ถึงจะตัดไอ้ตรงนี้ได้ มีอย่างอื่นอีกไหม ไม่มี ไปต่อนะครับดูสิสวนประตูสวน เข้ามาทางนี้หรือเปล่า บ่อน้ำ
เลยก็เดินเลยข้างนอกนี้ไม่มีเบาะแสได้ยังไงกันดูหน้าบ้านอ่ะเห็นดูหน้าบ้านท่อมกระท่อมอะไรไม่รู้น่าจะไม่มีอะไรเกี่ยวกันกับข้างนอกนั่งในทรงที่นั่งในสวนโอเคไม่มีอะไร What do you know about Sir Eustace, Inspector? What was his reputation? A charming man when sober, but an absolute demon when he was drunk. In such moments he was apparently capable of anything. Why, once he splashed fuel on Lady Brackenstall's dog and set it alight. Another day he threw a decanter of wine at Miss Wright's head. The alcohol seemed to madden him. To the point that we were forced to intervene several times to avoid a scandal. โอ้เบาะแสเยอะมากสักอันนะเอามาให้หมดก่อนเอาละไหนดูสิ Sir was towards his wife 3 people หรือ 2 people กันแน่ 2 people people drink wine out of the glass remaining glass with the below stolen dead from bottle to glass 3 people drink wine out of the glass one มันมี3 แก้ว แต่มันมีร่องรอยการดื่มแค่2 แก้ว อาจจะเป็น2 หรือ 3 ก็ได้ เพราะอีกแก้วหนึ่งก็อาจจะเป็นของเจ้าของบ้านถ้าอย่างนี้ก็คือจะเป็นชีพให้เป็นแกงนี้ Poker dead could we have done poker this could be done accidentally stuck head on 5 head grade let answer because that could be do a poker bowl คือหมายถึงมันเคสนี้อาจจะเป็นอุบัติเหตุ หรืออาจจะเป็นความตั้งใจถ้าเป็น2 คนก็อาจจะเป็นเมียก็ได้ แต่ถ้าเป็น3 คนก็อาจจะเป็นโจรมันไม่เมคเซนส์ต้องโจรขโมยของน้อยเกินไป และเมียมีแรงจูงใจพอที่จะฆ่าประมาณนั้น Death was instant.
มี There แก้ว are 3 3 ใบ glasses on the dining room table. I was wondering if... Oh, I forgot. When I came to myself the first time, each of them had a glass in his hand. They might have been a father and his 2 sons. They talked together in whispers, and then they left. Your ladyship? Please leave my Mary alone. She suffered so much, she deserves some rest. ดูเบาะแสสิต้องไปเทสเชือกโอเคงั้นเดี๋ยวกลับไปเทสเชือกที่บ้านก่อนก็มีความเป็นไปได้นะที่เมียจะฆ่าผัวแล้วก็โยงความผิดไปให้กับเขาเรียกว่าอะไรนะโจร3 คนที่มีในข่าวเพราะมันมีข่าวไงข่าวแล้วข่าวระบุไว้ค่อนข้างละเอียดอ่ะก็มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นการใส่ความ Let us see how the rope was cut. The fibers at the end of the rope are smoothly cut. มีการตัด Let us try to find out what tool was used to cut the rope. The fibers from this cut appear to be different. The fibers from this cut appear to be different. ตัดยากนี่ยิงแล้วใหญ่ If I cut the rope with a knife, it matches the original. เหมือนซะงั้นโรคคัดชามไหนใช้มีดตัดอย่างรวดเร็วโทบี้เรียกน้องหน่อย Come on, Toby. We need the best nose in the British Empire on this case. โทบี้ I agree with you, Toby, that Watson's shoe is preferable to Mrs. Hudson's cold cuts. พาโทบี้ไปไปตามรอยพาโทบี้ไปตามรอยโทบี้มาด้วยน่ารักโคตรนักหมามาสืบSearch, Toby. หาร่องรอยสิโทบี้เฮียเล่นเป็นหมาว่ะกลิ่นมาจากข้างนอกไม่ใช่มาจากห้องข้างในนี้ The intruders entered the shed for some reason when they were making off with the silverware. ใช่มันมีกลิ่นไปต่อยทำไมต้องแวะที่นี่ทำไมต้องแวะตรงห้องเก็บของนี้ทำไมต้องวิ่งมาที่บ่อน้ำ
อะไรมาทิ้งที่บ่อน้ The scent leads to the well. I should check it. ำมีอีกไปอีกมันวิ่งไปแบบทั่วทุกที่ทั่วที่ทั่วแดนมากมีการปีนก็มีโอกาสที่จะเป็นคนนอกสูตรไม่งั้นทำไมถึงมีร่องรอยนอก The บ้านเยอะข intruder's นาดนี้ trail is lost behind this wall. The criminals left the house through the French window. นี่ They walked to the shed, then across to the well, before fleeing by climbing over the wall. ทำไมต้อง I วิ่งซิก wonder แซก why they chose such a winding route. เช็คบอกก่อน There's something glittering at the bottom there, but how can I reach it? I need a hook. โอเคต้องไปหาฮุกก่อนเยี่ยม This hook might be useful. Bags of seed. Some empty bags were recently moved. Small gardening tools. Nothing of great interest. This old suitcase sounds hollow. It must be empty. empty หมดแล้วเหรอ โอเค มีแค่นี้ สูตรเคสที่ว่างเปล่า ของเครื่องมือเล็ก มีอะไรเกี่ยวข้องกันบ้างวะ อะไรเอ่ย ของที่หายไปหรือเปล่า Silverware. ชัดเลย This is hardly a coincidence. ทำไมต้องเอามาทิ้งไว้ในบ่อน้ The Brackenstall coat of arms. It appears that we have found the stolen silverware. ำ ทำไมถึงไม่ขโมยออกไปนอกบ้านเลย ดูท่าจะเป็นคนในบ้านแล้วล่ะลักษณะ อาจจะไม่ตั้งใจ ไหวไม่ได้เลยดิ We found your silverware, Lady Brackenstall. It had not been taken very far. Is that true? I am very thankful to you, Mr. Holmes. Your ladyship? We found your mistress's silverware. Oh, that's good news. You really are as clever as they say. Indeed. Inspector, I have recovered the stolen silverware. You are a wizard, Mr. Holmes. And where is it? In the garden well. Excuse me? Unique, isn't it? Rather absurd. What is the point of stealing silverware and then throwing it down into a well? Perhaps it was used as a temporary hiding place, or simply the thieves wanted to get rid of it. It is up to us to solve this mystery. หรือมีอาจจะไม่ได้ฆ่า อาจจะเป็นอุบัติเหตุ เ
robbery could be returned to exam explain Sir died silverware was not support to be found John motive plan have plan to return มีแผนที่จะกลับมาเอาคือถ้าแบบนี้ก็จะสรุปเป็นแก๊ง3 พ่อลูกแต่ถ้าเป็นการขโมยของแม่บ้านและมันเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุส่วนแก้วนั้นเป็นการกินกันของ2 คนเท่านั้นก็ยังสรุปไม่ได้ยังไม่ควรรีบสรุปเพราะว่ายังไม่มีหลักฐานอย่างอื่นถ้าเป็นคำให้การของเจนั่นอย่าง This เดียว door ก็จะ leads to the upstairs ก็ bedrooms. จะสรุปได้ว่าเป็นเฮ้ยเรายังไม่ได้เช็คอันนี้ดีกว่าตรงกำแพงต้องดูก่อนว่ามีคนปีนจริงหรือเปล่าถ้ามีคนปีนจริงก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นโจรนอกบ้านเช็คตรงไหนปะเนี่ยรอยหายตรงนี้อันนี้ไงไหนอ่านหน่อยเอาไว้ The intruder's trail is lost behind this wall. ต้องมีเบาะแสอีกสิ Respect the room โอเคแสดงว่าห้องนั้นเรายังหาของไม่ครบห้องที่ผู้หญิงอยู่มีลูกเซฟแล้วก็อะไรอีกลูกหมาเนี่ยนะเจอกันโต๊ะกลางชุดน้ำชาเก้าอี้ตรงนี้ไม่ใช่อะโต๊ะข้างล่าง This photograph of Lady Brackenstall and her maid Teresa was taken at a port, but which one? ใครเป็นคนถ่ายรูปนี้ This photograph. หลังไปดูซิมีเขียนอะไรหรือเปล่าหลังรูป So the lady and her maid came from Australia a year and a half ago on this ship. เป็นคนออสเตรเลียแล้วยังไงชีวิตส่วนบุคคล act quiet with a solarไซโลเลยไซโลน่าจะอ่านว่าไซโลคือที่ดูไซโล lady with someone from rock คือบัตตา lady Beckentall Mary Husser shortly after a bride in England and remained home during the time. There is little possibility that she or her maid are with anyone in country. Dramatic accident. The death of Sir
was accident case by struggle with his wife Lady Raconteur and her maid committed crime in self-defense your declared that there is not point in blaming this poor woman. Lady Raconteur and her maid killed to cover their crime. They discovered to be as criminal ป้องกันตัว น่าจะเป็นการป้องกันตัวนะ เราเดาว่าเป็นการป้องกันตัว แล้วก็แบบกลัวความผิดก็เลยจัดฉากทำเป็นเหมือนว่ามีขโมยมาขโมยของมากกว่าประมาณนั้น คิดว่านะไม่น่าจะเป็นโจรจริงๆแล้วเพราะว่าถ้าเป็นโจรจริงมันน่าจะเอาของออกไปข้างนอกแล้วก็น่าจะเอาไปเยอะกว่านี้เพราะว่าโจรฆ่าคนตายมันไม่น่าจะวนกลับมาอีกเพราะแล้วกันเป็นเซลล์สรุปเร็วไปเปล่าวะทำไมเคสนี้จบเร็ว I know the full story. You are both guilty, are you not? Mr. Holmes, I can explain everything. No, madam, he's bluffing. It is no use. Your husband was a violent man, a cruel man. Your argument last night ended tragically, with him stumbling and falling, fatally striking his head upon the fireplace grate. However, your mise en scène to divert suspicion was unnecessary. You should have admitted the truth. The truth is often subjective, Mr. Holmes. Not to me. What will you tell Inspector Lestrade? He will find nothing, as he handed the case over to me. Farewell, ladies. Inspector, I'm afraid that the murderers have escaped us. What? Do you mean to tell me that you failed? Never thought I'd live to see the day. I mentioned the murderers, not the case. It is obvious that the crime was committed by 3 criminals who cannot be the Randalls. You really think so? You only need to find a gang of 3 thugs wandering around. I can trust you to do that. If they exist, I'll catch them. You'll find someone, I have no doubt of it. Goodbye, Inspector. มาเช็คกันว่าถูกไหมไอ้เหี้ยผิดไอ้เหี้ยผิดไอ้เหี้ยผิดเป็นฝีมือโจรจริงเหรอฝีมือโจรว่ะหาข้อมูลไม่ครบด้วยฝีมือโจรอ้าวแล้วโจรมันจะเอาของมาทิ้งไว้ในท่อทำไมวะแสดงว่ามีอีกอันหนึ่งไม่ใช่วะเดี๋ยวนะอะไรไปวะมีเบาะแสขาดไปอีก2 จุดเบาะแสขาดไปอีก2 จุดจะบอกว่าเป็นแก๊ง3 คนแต่มันก็มีกลิ่นที่แบบว่าวิ่งออกไปข้างนอกแก้ว3 ใบแต่มีร่องรอยการดื่มแค่2ไอ้โจรเวร3 ตัวนี้มัน
มันทิ้งแก้วไว้ทำไมไม่ใช่มันเอาของทิ้งไว้ในบ่อทำไมแสดงว่ามันตั้งใจจะกลับมาอีกถ้าตั้งใจจะกลับมาอีกเราก็ดักจับมาได้เลยแต่เชือกอยู่สูงจริงถ้าต่อเก้าอี้ก็ตัดได้ปะวะหรือเป็นคนสูงถ้าเป็นแก๊งเข้าข่ายต้องเป็นอันนี้ใช่ไหม3 คนแต่มันยังมีเบาะแสอีกอะดิหรือเป็นเบาะแสเล็กๆกว่ามาวิ่งดูก่อนนะน้องหมาข้างนอกสวนไม่มีร่องรอย This door leads.ศพก็เขียวแล้วนี่ก็แล้วอะ A hunter scene. Antique hunting weapons. The Brackenstall family appear to be preoccupied with hunting. ต้องไม่มีแล้วลองสรุปดูสิ Create the symbol or take this foreign give often credit your friend the name will not appear to press เดี๋ยวนะ below poker days grave lock match point lock pan to return ใช่มันต้อง pan to return เราอยากรู้ว่ามีทางเลือกที่3ไหมต้องลอง Murder Visitor ถูกฆ่าใครคนหนึ่งที่มาตอนกลางคืนใครคนหนึ่งที่ทอและสตอม Someone visit and I was Some visit and I only the surround มีเบาะแสเพิ่มจากการสำรวจแปลก
probably solar suspectต้องไปถามเหรอ Oh, what a horrible thing to have happened. Please leave my Mary alone. She's suffered so much, she deserves some rest. เดี๋ยวนะ ถ้าจะตามหาต้อง นั่นไง ไปหาแฟ้มประวัติ ก็ว่าแล้วมันไม่น่าจะจบง่ายๆ ขาน้องเหี่ยวมากเลยดูดิย่นย่นดึกดึกปิกเกิลน่ารักปี189 3จดหมายนิวส์เพเปอร์893 My search must. ล็อกเกอร์เบอร์เกอร์สเตทลอนดอนซิกมันนิวซีแลนด์ออสเตรเลียนชิปมิสแมรี่แลนด์ทินไมออสเตรเลียบีที่ฟูยังเลดี้ Here it is. Okay, ให้น้อง The shipping company, the Adelaide Southampton London line, and its address. Interesting. It must be the place where they keep the records, including the one for the crew of the Rock of Gibraltar. I think that if you pretend you're from Scotland Yard, they'll give it to you without any problems. But I have another solution. I'll call in the specialist. โอเคใช้เด็กไปหาข้อมูลซิ Wiggins, could you come upstairs, please? ได้ตังค์แล้วน้องบอก ได้งานได้ตังค์แล้วแจ้ At your service, Mr. Holmes. I need a register, my young friend. If you could borrow it, there will be half a guinea for every one of you. I need the crew list of the Rock of Gibraltar in 1893 and their current employment. I'm straight on it, Mr. Holmes. Do you really think they'll find it, Holmes? My secret police is better than the Yard in many ways. 3 ชั่วโมงต่อมา เก่งว่ะหาข้อมูลได้ภายใน Here 3 it ชั่ is, วโมง Mr. Holmes. โคตรโหด But we can't take it back. It's too risky. Put it on the table. I'll take care of it. Good work, young Wiggins. เทเบิลโต๊ะเดิมใช่ไหมอ่ะ This list shows the senior officers of the Rock of Gibraltar, on which Lady Brackenstall and her maid made their voyage. Lady Brackenstall does not know anyone in England. This must mean that someone on this list is our mysterious visitor. And these are the lists of the senior officers of the Adelaide Southampton London Line ships. Let us find out who was in London upon November the 7th. ไอ้เชี่ยอย่างยาก ข้อมูลอย่างเยอะเชี่ยดูจะสรุปยังไงวะเนี่ยอันนี้คือลูกเรือของเรือร็อกเกตเดอร์อะไรนะ ส่วนอันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย I do not think that this sailor has any connection to the case. I do not think that this sailor has any connection to the case. This Second Officer นาธานวิลเลียมCTHW โอเค C This officer was on a ship that sailed half a month ago. He wasn't in London at the time of the crime. W
I do not think that this sailor has any connection to the... วิวดูวิวดูวิว This officer was on a ship that sailed half a month ago. He wasn't in London at the time of the crime. เดอทีกับเฮดไม่มีเลย ไม่มีทีกับเฮดไม่ใช่ทีเนี่ย This- โทมัสวอร์เกอร์ This officer is still at sea, therefore he cannot be involved. This... อ้าวเหลือตัวเจอีกอันแจ็คเหรอแจ็คกับโรสนี่จอห์น I do not think that this... เจมส์ I do not think that this... จอห์นไอ้นี่มันชื่อแจ็ค I... มันก็น่าจะหมดแล้วก็เป็นไอ้นี่แหละ เพราะมันก็เหลือคนเดียวแล้วเหมือนกันแจ็คโคเกอร์นี่ไงกัปตัน Mr. Jack Crocker was in London upon the date of the crime, and he is due to depart in 2 days. Captain Jack Crocker is our mysterious visitor. He was the only one around at the time of the murder. ไหนปักแจ็ค This Crocker, do you think... It would be interesting to meet him. Our young friend should be able to find him. ถ้าบอกว่า เดี๋ยวนะ คุยกับน้องก่อน น้องอาจจะรู้ว่าเขาอยู่ไหน Wiggins, could you find a way to bring this Captain Crocker here to us? Here? Holmes, that could be dangerous. No problem, Mr. Holmes. เชี่ยพามานี่เลยจ้า ไม่ต้องไปหาจ้า Mr. Holmes, โอ้โห ยัง I was โหด informed that you were looking for me, and I'd like to know why. Yes, it is important that we talk. You will soon understand why. สูงไหมคนนี้ ดังหัก Stone Building เสื้อแข็งแรงทนทานมือรองเท้า สะอาดสะอ้าน แต่กางเกงสกปรกนะ เอามีด มีดนี่มันเป็นที่มันบอกว่าใช้ตัดไอ้นี่นะ ใช้ตัดอาจจะเป็นมีดอันนี้หรือเปล่า อะไรสีชมพูอะเมื่อกี้ You are acquainted with Lady Mary Brackenstall, are you not? Yes, I think I do remember her from when I was first officer, but I still don't see. It seems your relationship went beyond that of mere passenger and first officer. How dare you? Indeed, how reckless a feeling is love, particularly if one is prepared to commit a murder in its name. Explain yourself this instant. You are aware that the murder made the headlines of the morning press. You read the newspaper report, but to your dismay, found it much fabricated. Once you learned that I wanted to see you, you came straight away. You needed to know what I had found. And what do you know? That evening, you were with Lady Brackenstall, despite the danger. I'm not afraid, Mr. Holmes. Besides, all of this is just guesswork. You would be right if there was no evidence. What then?
Lady Brackenstall was tied to a chair on the night of the murder. And it was you who tied her up. You call that evidence? เซราน็อกโอฟิสเนตโฟเฮลคอนเทนซิลเวอร์แวร์ชิปฟูไอ้ยี่ผิดเอาไว้อะไรดีอะ And it was you who tied her up. You call that evidence? มันก็เป็นมีดไม่มีเห็นบอกว่ามีดเลยอะไรอ่ะโอบิสเนตเหรอ Lady Brackenstall. You call that evidence? เอ่มไอ้เหี้ยกูจะตอบถูกไหมเนี่ยอันแรกอ่ะ Lady มัน You เอาขึ้น call อันแรก that มาให้ก็ evidence? มันขึ้นอันแรกมาให้ก็น่าจะถูกแหละ Yes, as she was tied with a sailor's knot. Your handiwork. So, it's a sailor who's เซ done it. ล่าน็อต That proves nothing, Mr. Holmes. I'm not the only sailor in London right now. Your theory is flawed anyway. On the night of the murder, I was aboard the Sharp. I was supervising the repair of a porthole. At night. It was an emergency. There was a leak. You can ask the ship's carpenter. He can confirm. I'm sure that he can. Perfect. In that case, we have nothing more to talk about. Good evening, gentlemen. Holmes, what should we do now? Would you like to check his alibi? No, there is no doubt that these men will testify in his favor, and there will be no way to check. So, what then? So, we must work with what we have. We have all the puzzle pieces. Now I understand why you dissected the bell rope. มันให้สรุปเลยเหรอครับทีนี้อยู่ที่เราว่าเราจะเชื่อไหมว่าอีกัปตันเป็นคนร้ายหรือไม่ใช่คนร้ายก็จะกลายเป็นกัปตันเป็นผู้ร้ายโอ้หรือเปล่าหรือเปล่ากัปตันฆ่าหรือเปล่า Murder was committed self-defense จาก Quarter Defense Movement agrees only this man mistress Lopan you can keep in secret there is no need inform the police this murder and you will bring him and his family to justice จะส่งให้ตำรวจหรือไม่ส่งให้ตำรวจถ้าเป็นคำตอบนี้ก็คือลองดู Wiggins, could you ask Mr. Crocker to come here again? Right away.
ถ้าผิดอีกรอบนี่หาเลยนะ Why did you make me come here again, Mr. Holmes? It is over. I know that it was you who killed Sir Eustace Brackenstall. What? I know because of the height at which the rope was cut. The knife used was a sea knife. The knots were sailors' knots, and not least the sheer force that was put behind the killing blow. And because you are the only one who knows Lady Mary Brackenstall in London. And because you love her. It's true. It is time for you to tell us the whole truth. I admit that I loved Mary madly from the first day that I met her. But I never did come to visit her, for I believed that she was in a happy household. When I talked to her maid, she told me everything. I was insane with rage. I was due to set sail for 6 months away. I wanted only to see her again. But it turned into a damnable nightmare when he barged in. He dared raise his hand to her. He was not even worthy of licking her boots. Oh, I regret nothing. I admit I killed a monster out of love for her. She will forgive me if she is able. Lady Brackenstall already forgave you. She said nothing. Mary. But that makes her an accomplice as well as her maid. It places her in danger yet again. Mr. Holmes. You would not have managed to protect her. Till I die, do you hear me? Here is a letter that sets everything clear, and it is the one that should be disclosed to the police. I am the only culprit. Mary had nothing to do with it. Now it is time to end this. จะทำอะไร อ้าวทำอะไรทำอะไรใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าไม่เอาไม่ตายไม่เกือบอุ้ยกูเกือบแล้ว โอ้ Please forgive me, Captain Crocker. I wished only to test your sincerity, and your words and deeds have far exceeded my expectations. See here, Captain Crocker, we'll do this in due form of law. You are the prisoner. Watson, you are a British jury. Captain Crocker, the evidence shows that you acted without premeditation and used reasonable force to protect an innocent victim from her husband's brutality. Your devotion pushed you to attempt to kill yourself in order to protect the one you love. Now, what say you, gentlemen of the jury? Not guilty, my lord. Vox populi, vox dei. You are acquitted, Captain Crocker. So long as the law does not find some other victim, you are safe from me. Mr. Holmes. It is a great responsibility that I take upon myself, but I will give Lestrade an excellent lead, and if he can't avail himself of it, I can do no more. Come back to your lady in a year, and may her future and yours justify us in the judgment which we have pronounced this night. เราเลือกปล่อยตัวนะเพราะว่าแบบ Inspector, I'm afraid that the murderers have escaped us. What? Do you mean to tell me that you failed? Never thought I'd live to see the day. I mentioned the murderers, not the case. It is obvious that the crime was committed by 3 criminals who cannot be the Randalls. You really think so? You only need to find a gang of 3 thugs wandering around. I can trust you to do that. If they exist, I'll catch them. You'll find someone, I have no doubt of it. Goodbye, Inspector. คืออันเนี้ยต้องจริงละต้องชัวร์แน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้มันสารภาพมาหมดแล้วเว้ยโอเคฆ่าเพราะว่าคนที่แอบชอบได้ผัวไม่ดีนะครับโดนผัวตบตีกำลังจะออกทะเลครั้งใหม่ก็เลยมาแอบส่องหญิงนิดนึงเจอฉากสาวโดนตบก็เลยของขึ้นไปฆ่าผัวเขาซะหน่อยโอเคปิดเคสสบายใจ